Aytma tismatin, wigad aɣ-d-ittwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Azul fell-awen, mreḥba s-yes-wen ar Taẓrat n Lmeɣribiya. Tadyant n wass-agi, ad nuɣal ɣef wacu yeḍran ass-agi di Qsenṭina. Amussu amuqaran n Lmuwaṭana, le mouvement Muwaṭana, yeffeɣ bac ad yexdem un sit-in, ibeddi di Qsenṭina, walakin dinna iɣallen n laman ur ten-ǧǧan ara. Ad nsi ad nefhem ayɣer, d acu ay iḍerrun, est-ce que tella une panique, amek aṭas ara d-yeqqaren, d uqacuc n leḥkem n tmurt n Lezzayer. Am ad nuɣal si lǧiha nniḍen, d acu yeḍran di taggara-agi, akked, yeɛni, tukksa n kra imḍebbren n lɛesker, yeɛni le limogeage des généraux i yeḍran di taggara-agi, u daɣen mazal 6 chur ɣef tafrant n 2019 n tselway n tegduda. Ad nsi ad nefhem ayɣer, yeɛni, ur ǧǧan ara, yeɛni, le sit-in-agi ad yili ass-agi, akked inebgiwen n lḥerma. Meqbel ad nebdu tadyant-nneɣ, nruḥ ad nsel ṛṛabul i yexdem gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, u ad nuɣal ar ɣur. Aḥric n tezmert di Lezzayer d aḥric i yettidiren aṭas n iɣeblan, ssebba lexṣaṣ n ttawilat, u si tama nniḍen leɣyab n tstratijit lqayen i izemren ad d-issufeɣ aḥric-agi si liḥala-agi. 18 iseggasen n leḥkum n uselway Butefliqa, u tamurt n Lezzayer ur tessaweḍ ara ad tebnu sbiṭarat n tmura n leǧnas, xas uma tɛedda yiwet n tallit anda llan iṣurdiyen mbeɛd imi leḥsab yewweḍ ɣer 1000 melyar dular. Liḥala i yeǧǧan ass n wass-agi tteswira n Lezzayer ur telhi ara ɣer tmura n lberrani deg uḥric-agi. Ma neẓra kan aselway n tegduda, netta d amedya imi yettextiri tamurt n la Suisse i wakken ad idawi. Wahat aṭṭan n lkulira d amedya diɣen akit ɣef teswiɛt i yettidir uḥric n tezmert, anda aṭṭan-agi ibeggen-d i tikkelt nniḍen belli tasertit useddu n uḥric n tezmert d tasertit i ifeclen. U d ayen i nwala deg unafag n Perpignan dagi di Fransa, mbeɛd imi yiwet n tmesrafegt i d-iruḥen si Wehran tella tewwi-d yid-s 136 imsafren uqbel ma tcakten imḍebbren n unafag n Perpignan s liḥala n lkulira. Semḥet-aneɣ, yeɛni, tteqrir-agi mačči d winna ilaq ad nesɛeddi. Ncallah ad nesɛeddi tteqrir i yexdem gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi ɣef umussu i yeḍran, yeɛni, le mouvement-agi mi d-yeffeɣ bac ad yexdem un sit-in di Qsenṭina. Ma d-yewjed, ncallah, ad t-id-nesɛeddi, walakin s lferḥ ameqqran i yellan yid-neɣ inebgiwen n lḥerma ass-agi dagi di le studio. Yella Mass Ɛezzi Aɛrab, aqeddac di tsertit i yellan yid-neɣ di le studio. Mass Ɛezzi Aɛrab, ssalamu ɛlaykum, azul fell-ak. Azul a Naṣer, azul i imeddukal i yellan yid-neɣ dagi di studio, azul i wid d tid i d-yettwalin la télévision Lmaɣribiya akka tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s lferḥ ameqqran i yellan gma-tneɣ Ṭaher Sisrir, d aneɣmas, d ameɣnas di tsertit, militant politique, militant des droits de l'homme. Si Ṭaher, ssalamu ɛlaykum, azul fell-ak. Azul fell-ak, gma Naṣer, azul akk i wid ixeddmen dagi di Lmaɣribiya, azul akk i wid i s-d-isellen i l'émission-agi Tadyant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-nsen i watmaten-agi i d-iruḥen ad participin ass-agi di l'émission. Ṣaḥit. Ad yili yid-neɣ daɣen gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi. Sliman, ɛeslama-inek, azul fell-ak a gma. Azul a Naṣer, azul akk imsefliden n Lmeɣrib di snat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Waqila i d-qqaren yewjed ṛṛabul i yexdem gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, ɣef d-xedmen, neɣ qal ad xedmen, yeɛni le mouvement Lmuwaṭana, amek i wen-d-nniɣ, iɣallen n laman ur ten-ǧǧan ara. Ad nruḥ ad nsel i ṛṛabul n gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, u ad nuɣal ɣur. باش يعرفوا المواطنين باللي حنا السلطة إلا راهي خايفة من المبادرات السياسية كما تاع مواطنة، لأنها تعرف باللي الشعب الجزائري راه كره من هذه السلطة وكره من هذا النظام ويائس من هذا النظام. وعلى هذا كل مبادرة اللي تجي تحرك باش تروح تهضر مع الشعب وتطرح عليه البديل السياسي يقمعوها، كما راكم شفتوا القمع، وما خلاونا لا نتحركوا لا نهضروا لا نوزعوا. I tikkelt nniḍen, srabes laman ur ǧǧin ara amussu Muwaṭana i wakken ad yexdem ibeddi-ines i yettwaɛeggen ass-agi di temdint n Qsenṭina. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, srabes laman ɣelqen merra iberdan yettawin ɣer temdint n Qsenṭina, amzun am akken d ṭṭrad mgal aɛdaw aberrani. Am akken diɣen, tella-d tuṭṭfa n iɛeggalen n umussu Muwaṭana i wwin la police ɣer les commissariats. Bla ccek, ayen yeḍran ass-agi di Qsenṭina ad ibeggen belli adabu d lmuḥal ad iɛemmed i yal ṣṣut i iɣunzan tallit tis xemsa neɣ le cinquième mandat, u d ayen i d-ibanen ɣer wid yettɣennin s ukemmel, i yessexdamen merra ttawilat i wakken ad rren takmamt i wid iɣunzan tallit tis xemsa. U yuɣ lḥal, aselway n usqamu aɣerfan n Qsenṭina, netta iberreḥ-d ɛinani belli amussu Muwaṭana tessexdam-it-id yiwet n tẓerrart i yellan si tmura n lberrani. Ma yella adabu yessexdam lɣid mgal ixṣimen i iɣunzan tasertit-is, d acu i d-iqqimen ass n wass-agi di Lezzayer n 2018? Anda tura ad d-tiniḍ ala i tallit tis xemsa ad k-d-ssufɣen iɣallen n laman i wakken ad k-rren takemmamt. Maca ilaq ad d-iniɣ belli amussu Muwaṭana yerẓa asalu n lxuf ɣer Izzayriyen, ma neẓra belli tura mazal kan kra n wagguren ɣef ttiɛad n tefranin n tselwit 2019. Merḥba s-iswen tikkelt nniḍen, ad cekkreɣ gma-tneɣ Sliman Ben Ɛebdi ɣef ṛṛabul-agi i twalam. Ad d-nuɣal ɣef temsalt-agi, ayɣer, yeɛni, iɣallen n laman ur ǧǧan ara amussu n Lmuwaṭana bac ad yexdem le sit-in-ines, xas aya kan ad d-nini belli, yeɛni, l'interdiction de faire des marches neɣ des sit-in di Lezzayer tamaneɣt, di Alger, tella, walakin ulac di Qsenṭina. Ayɣer ur ten-ǧǧan ara? Ad uɣaleɣ akked inebgiwen n lḥerma-nneɣ. Mass Ɛzi Ɛrab, ɛeslama-inek tikkelt nniḍen. Amek i twalaḍ tamsalt n wass-agi? Yeɛni, wigad-agi, c'est des personnalités, d ccexsiyat i iqeddcen deg unnar n tsertit n tmurt n Lezzayer. Deg-sen wigad yesɛan même des partis, sɛan l'agrément, walakin bɣan ad xedmen un sit-in, bɣan, yeɛni, ad ssawḍen kra n tmuɣli, ur ten-ǧǧan ara ass-agi di Qsenṭina. D acu tamuɣli-inek ɣef temsalt-agi? Tikkelt-nniḍen, azul fell-awen, Ṭaher, Sliman, azul akk fell-awen. Mačči d ayen i d aɣ-yessewhamen de la part du pouvoir. Ma qbel kulci, je tiens à condamner la réaction du pouvoir s iɣallen n laman, i wakken ad ḥeqren, xaṭer encore une fois, c'est des responsables politiques. Mačči, c'est des responsables politiques. Lɛibad-agi ẓran, ḥemmlen Lezzayer, u leḥḥun min ajl Lezzayer i d leḥḥun lɛibad-agi. Donc, la réaction du pouvoir, d'abord, c'est une preuve que le pouvoir panique. Chaque fois mi ara d-iḥerrek ccɛeb, ansi yebɣu iḥerrek-d, le pouvoir yugad mliḥ, mliḥ la réaction du peuple. Wigi, c'est une frange qui représente le peuple algérien. Akken yebɣu yili. Yaxi qqaren-aɣ-d belli ccɛeb-agi atan akid-neɣ. Yaxi qqaren-aɣ-d belli ccɛeb-agi iḥemmel Bouteflika. Laissez ce peuple s'exprimer, ɛibad Allah. Ǧǧet lɛebd-agi, ǧǧet ccɛeb-agi, il va s'exprimer. Donc, c'est une preuve de panique. Ma d-tiniḍ une preuve de panique, ɣef acu i yugad, yeɛni? Yugad ccɛeb. Ayɣer? Yugad ad d-iḥerrek ccɛeb. Axaṭer ḥaca ccɛeb i yessugaden ccɛeb, le pouvoir-agi. Xas akkenni, c'est pour ça, à chaque fois, yettheggi-as-d aɛekkaz, yettheggi-as-d, xas akkenni, la matraque, le matraquage médiatique, ur ixuṣṣ wara, wwḍen armi d ak-nnan d nekkni neɣ d le terrorisme, xtaret. Wwḍen akka, nnan-ak d nekkni neɣ d le terrorisme, vous choisissez entre nous et le terrorisme. Donc, ass-agi, mi d-iḥerrek ccɛeb, ad as-inin nekkni mačči akka i nebɣa, yella ubrid nniḍen, et ben, la réaction n ccɛeb, c'est la violence, la réaction n ccɛeb, c'est la matraque, la réaction n ccɛeb, c'est d iɣallen n laman, la police, sexdamen la police, mačči i wakken ad ɛassen ɣef ccɛeb, i wakken ad wten ccɛeb. Donc, ass-agi, ad nesḥissef mliḥ, mliḥ. Il faut condamner des réactions pareilles. Anda, yaxi nnan-d di Alger, pas de manifestation di Alger, interdiction de manifester di Alger. Mais dagi, c'est à Constantine. Ugad acḥal, une vingtaine de personnes, une quarantaine, 200 personnes. Tugad 200 lɛibad, i wasmi ad d-kkan 17, 30 milyun lɛibad, amek ara xedmen? Donc, ass-agi, c'est une réaction qui prouve d'abord que ayen ara d-ttɣennin di tilivizyuwat-nsen, alamma la dimuqraṭiya, la démocratie en Algérie, la liberté d'expression, chaque fois ara d-iḥerrek ccɛeb, ttprouvin-d belli c'est faux, d ikeddaben, skiddiben f wayen i d-qqaren. Et deuxièmement, chaque fois ma ad teffeɣ une frange de la population ad telḥu, ad d-tbeggen lɣiḍ-is pacifiquement, la réponse-nsen d aɛekkaz d upulisi. Très bien. Ad nuɣal ɣur-k, Mass Aɛrab, ikcem-d dagi-nneɣ s tilifun, Mass Ameqqran Lexḍer, d imḍebber di akabar Lǧil Lǧadid, yella ṣṣbeḥ-agi, yeɛni, akked amussu n Lmuwaṭana, anda ur ǧǧan ara Sufyan Ǧilali u kra daɣen i yellan di le mouvement-agi Lmuwaṭana, ur ten-ǧǧan ara ad ffɣen si l'hôtel. Mass Ameqqran Lexḍer, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Wa ɛlikum ssalam, azul fell-awen, azul akk inebgawen-ik lḥerma, azul Izzayriyen akken ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Meqqran Lxeḍra. Yeɛni, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu yeḍran ṣṣbeḥ-agi, yeɛni, nesla belli iɣallen n laman ur ken-ǧǧan ara ad teffɣem bac ad txedmem le sit-in-nni, yeɛni, fkan-aɣ-d kra les détails, a Mass Meqqran Lxeḍra. Azul fell-awen tikkelt tis snat. Ma ad d-nebdu, yeɛni, ass-a, di temnaḍt n Qsenṭina, imi d ass anda i thegga umussu Muwaṭana bac akken iki ad yehder d Izzayriyen, ad sen-d-yessefhem d acu i yebɣa ad yexdem, diɣen tik ad d-yessebgen aɣunzu-ines, le cinquième mandat i bɣan ad sɛeddin. Ṣṣbeḥ, nufa-d am akken-nni l'état de siège. Iɣallen n laman irkelli-ki, ahat nnig 2000 n iɣallen n laman i yellan ɣelqen akk tamdint n Qsenṭina. Annect-agi, sersen amikumya, ḥacakum n zzbel, sersen-ten, suffɣen-ten-id irkelli-ki, wagi ad ẓren belli la wilaya n Qsenṭina, PAPW, yeɛni, i d-ijemɛen iḍelli deg yiwen umkan din i Qsenṭina, irkelli-ki ahat wigi mi qqaren n temnaḍt-nni, bac akken ad sen-yini, wigi ad iruḥ ar dagi, bac akken ad d-sbegnen lɣiḍ-nsen. Yeɛni, bdan iɣallen n laman refden wigi yettin akk deg umussu-agi, gar-asen, yeɛni, ineɣmasen n ukabar n Jil Jadid, Anis Ḥamidi, wigi, xaṭer d yellan d imezwura, qerben ayen yellan, bac akken xaṭer nutni yellan i wahec. Naɛam, nebɣa kan ad s-serrḥen i wigad-agi umi ṭṭfen, yeɛni ad serrḥen-asen iɣallen n laman. Naɛam. Kan ad tfehmem belli i nezmer ad d-nini ass-a, tbeggen-d belli, deg umezwaru, belli adabu-agi atan deg lḥir-ines, yewweḍ, yessaweḍ ixeddem kra n temsal, yeɛni, ur yekcim ara leɛqel asmi ara tessiwḍeḍ, yeɛni, nekkni neffeɣ deg lkul. Yessaweḍ-aɣ alarmi d-issufeɣ ikumya n zzbel bac akken iki ad qeḍɛen Izzayriyen iqsenṭinen akken ad ruḥen ad mmagren, yeɛni, wigi yellan deg umussu-agi n Muwaṭana, diɣen tik, bac ad d-iniɣ belli annect-agi ibeggen-d belli adabu-agi atan i taggara-ines, i les finitions, yugad tamuɣli ara d-yeffɣen deg umussu-agi. Donc, akk ṭṭfen, nekkni qerrɛen-aɣ deg l'hôtel, am akken ṭṭfen irkelli-ki imḍebbren n umussu-agi, beṣṣeḥ aneggaru, le coordinateur, yeɛni, n umussu-agi, Mass Zgalac i d-ssufɣen d aneggaru, ǧwahi n ssaɛa n 2:30, yeɛni, bac kan ad d-nini belli tagi d lḥaǧa, Naɛam. Mass Ameqqran Lexḍer, di leɛnaya-k, très rapidement, est-ce que fkan-awen ssebba iɣallen n laman, ayɣer, yeɛni, ils ont interdit le sit-in i tebɣam ad txedmem? Leɛmer ad fken ssebba. Nutni, lqanun ɛessen-t, ur steɛṛifen ara s tmendawt, am akken nutni daymen ad qqaren lawamer ruḥen-d sufella, ẓriɣ ur nelli ara deg ddewla n lqanun, bac akken iki, iɣallen n laman ad d-inin aql-aɣ nṭebbeq lqanun neɣ xaṭi, wagi, mi ara twaliḍ abeɛḍ, argaz neɣ tameṭṭut tazzayrit yetteffɣen, i yellan ileḥḥu weḥd-s deg ubrid, ad t-tqiṭṭɛeḍ, ad t-terẓeḍ, mebla ma uqbel ma ara yeffeɣ, uqbel ma yennejmaɛ, tagi d lḥaǧa i imussen tilelli n umdan. Donc, c'est une atteinte, c'est une privation de la liberté individuelle de ce citoyen-là. Tagi, Ṣaḥit, a Mass Ameqqran Lexḍer, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, di leɛnaya-k. Sliman, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, yeɛni, ma d-yeqqar gma-tneɣ Ameqqran Lexḍer, yeɛni, wagi, balak ad d-yesben belli le régime, ma nezmer ad d-nini, adabu-agi atan, yeɛni, la panique, u netta ad d-yeqqar balak yewweḍ ar taggara-ines. Est-ce que nezmer ad nesɛu leqraya-agi? Cukkteɣ ara yewweḍ ar taggara-ines, ma tettwaliḍ yessexdam ttawilat yecban wigi, tikkelt tamezwarut ixemm-asen-d ikamyunen iḍumman. Donc, werǧin akk teḍri am akken kunwi mačči d lɛibad, ḥaca. Donc, c'est grave. Ma tessaweḍ ad txedmeḍ les moyens de l'APC, camion iḍumman l'APC, xemmen, ssaḥa-nni i yettuɛeggen iqal ad yiwen ujmuɛ-nni, wwin-asen tlata rebɛa ikamyunen iḍumman, donc, ḥaca wi d-isellen, ad twaliḍ yeɛni ɣer liḥala deg i yewweḍ aseggas-agi udabu. Donc, adabu-agi iɛedda akk tilas. Di tazwara, yeɛfes ɣef tmendawt, yeɛfes ɣef tlelli umeslay, wagi iruḥ anda ad meslayen, i wagi d-nerna tayeḍ, rebɛa-agi, ils ont déposé, ils ont informé, 24 tsaɛtin, 48 tsaɛtin, la direction neɣ service ɛla temsalt, déposé ce qu'on appelle une note d'information, i wakken ad nitɛellem belli kan jmaɛ-agi neɣ le FD-agi, il est illégal. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ayen i yessewhamen, d akken neẓra di Lezzayer Tamaneɣt, c'est interdit de marcher iban, et di lwilayat nniḍen, pourquoi c'est interdit? Aya kan d-ibeggen belli il y a une panique, mačči d taggara le régime, mais il y a une panique quand même au sein du régime, yeɛni tqacuct d leḥkum. Aseqsi, bac ad fehmeɣ wigad aɣ-yettabaɛen, la panique-agi d acu-tt? Yeɛni la panique par rapport à quoi? Par rapport peut-être ad tsakun imdanen, c'est une mobilisation populaire. Neẓra mazal sebɛa wagguren, setta wagguren i mazal ɣef tefranin n tselwit n 2019, lɣaci, pratiquement lɣaci, ugin akk taswiɛt i ttidiren aseggas-agi, llan iɣeblan, ugin cinquième mandat, yeqqar-d nniɣ-as ur d-ffiɣen ara ɣer berra, mais aneggaru ad testeqsiḍ, nuhni ssebba, naɛam, ssebba f le-sit-in-agi, ssebba tameqqrant, yeɛni d aɣunzu le cinquième mandat, yeɛni. Nutni, muwaṭana-agi nniɣ-d i d-yettwaxelqen waḥed aggur-agi ɣer deffir, donc yessawal, voilà, yessawal akken ur tettili ara tallit tis xemsa. Donc, ttekkin kra ikubar n tsertit, mačči aṭas. Donc, awufan a Rebbi, ahat ilaq akk ukubar n tama taxṣimt ad kecmen ar daxel-is, i wakken ad yelli tiwwura-ines, yal yiwen ad yefk tikti-ines mgal adabu-agi. Donc, akka d amussu yessawalen le contre, bon, yessawal même le départ du régime. Donc, acu ad uɣaleɣ kan ar wawal, acu yessewhamen d akken aseggas-agi, il y a une panique, oui, il y a une panique i tqacuct n leḥkum, amahat ad sen-txalef tirga wakken ur sɛeddayen ara asenfar-nsen icudden ɣer tallit tis xemsa, ugaden diɣen amahat ad tili mobilisation neɣ imdanen ad adirin massivement le mouvement-agi, donc xeddmen akk les contraintes-agi ma hwa yak, xeddmen akk ifergan-agi, voilà, ifergan-agi, i wakken ad t-ǧǧen isolé. Ad t-rren un mouvement isolé. Ɣef wayagi-nni, c'est des manœuvres machiavéliques, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Donc, ma tessaweḍ txedmeḍ camion iḍumman ur d-iqqim wara. Rnu diɣen akka ssufɣen-asen-d la police, i yencirclin merra tamdint n Qsenṭina, leḥsab isallen i d-iffɣen, ula taɣamsa tura, tameddit-agi, beɛda kra n tɣamsa n ttawil électronique, tura aṭas belli Constantine était blindée des services de sécurité. Donc, aya kan ad d-ibeggen belli nous sommes dans un régime policier, qqareɣ-t-id u ttɛawadeɣ-t-id, fkan akk plein pouvoir i la police, donc ad d-neṭqeḍ ad k-yečč uɛekkaz. Tagi d atɛeddi ɣef tlelli umeslay, d atɛeddi ɣef izerfan n umdan, d atɛeddi ɣef tikti n usbeddi n ddula n civil. Di lweqt ideg nutni qqaren-d ilaq ad nruḥ ɣer usbeddi n ddula n civil, di lweqt ideg nekkni nettwali ayen nniḍen. Donc ayagi, ad k-id-iniɣ, semma ɛmay tura, ad k-id-iniɣ liḥala tenfufud, u semma ɛmay lɣaci ttwalin, tura lɣaci, ccɛeb, il est conscient. Walakin a Sliman daɣen, nwala cci-agi, yeɛni di lweqt-nni, mu qqaren lɛuhda rrabiɛa, yeɛni le quatrième mandat, nwala yeɛni des mouvements barakat, neɣ d'autres mouvements i yellan di lweqt-nni, walakin yeɛni neẓra mbeɛd acu i yeḍran, wa nhedder tura ɣef le cinquième mandat. Ad nuɣal ɣef temsalt-agi, ad tefkeḍ ṛṛay. Tikti, acu yelhan, yelha ma tili l'initiative. Neẓra belli quatrième mandat, à la veille des élections 2014, mouvement barakat acu s-yeḍran. Wwḍen ami wten, dinna wten tilawin, wten. Donc, même si asen-yaɛer, mais anaḍeḥ, wakken iqqar anaḍeḥ, lmuhim ad tili l'initiative de bouger un petit peu la scène politique. Très bien. Est-ce que daɣen agdud si lǧiha nniḍen, ilaq ula d netta ad yili, Ṭaher, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, ɛsama-inek tikkelt nniḍen a gma. Yeɛni amek ara tettwaliḍ l'interdiction-agi n umussu neɣ le mouvement Lmuwaṭana bac ad yexdem le sit-in-ines di Qsenṭina? Xas akken nenna-d, u yenna-t-id Mass Ɛzi Ɛrab, belli les interdictions llan di Lezzayer Tamaneɣt, walakin ulac di Qsenṭina. Ayɣer ur ten-ǧǧan ara? Di tazwara ad bduɣ, kečč axaṭer tebdiḍ-d s ugdud, ma nehder ɣef ugdud, agdud imi gezmen awal acḥal n lesnin ayagi, axaṭer à la base, di tmura n ddunit i merra, la tlata yeḥwayeǧ ifi dduya-nni d nettat ara iɛemden i umdan ad yesɛu tlata yeḥwayeǧ qui sont très, très importantes. La liberté d'esprit, de réflexion yakk d'expression. Donc, tlata yeḥwayeǧ-agi, ma d agla yesɛa-t umdan, ad yizmir ad innaɣ ɣef lḥeqq-ines, c'est-à-dire bac akken ad idumandi les droits-ines. Le droit d'avoir les droits. Di tmurt-nneɣ, qqaren-ak daxel la constitution, soi-disant, neɣ di tmendawt, belli tlata tṛekkizin-agi, chaque Azzayri yesɛa-tent. Mi ara d-truḥeḍ ar ṣṣeḥ, neẓra belli adabu amesbaṭli, ama daxel les entreprises, ur d-neqqar ara les entreprises publiques encore pire, axaṭer tid privé ahat yezmer ad yeccapi, même si neẓra belli le privé, même le privé yeṭṭaɛ ar udabu-agi amesbaṭli. Donc, yal yiwen ara d-ikkren bac ad innaɣ ɣef lḥeqq-is, llant aṭas les contraintes, les contraintes-agi iɛekkiren, ayen mi qqar iɛekkiren s teqbaylit. Donc iɛekkiren-agi-nni d adabu i ten-isrusuyen. Yal amdan ara yebɣun ad tbeddel liḥala n tmurt. Mačči ḥaca imdanen imi srusuyen iɛekkiren-agi, parce que ass-agi-nni llan iɛekkiren diɣen i la démocratie sociale et sociétale. Axaṭer yal syndicat ara d-ikkren i wakken ad idafeɛ ɣef lḥeqq n winat deg Izzayriyen, neɣ même la corporation-ines, ad s-inin belli ur tesɛiḍ ara le droit. Yal l'association ara d-yettwakriyin bac akkenni ad tbeddel liḥala n tmurt, ad terẓem. Neẓra belli ayen akka ɣer newweḍ ass-agi, d ayagi, axaṭer xeddmen-d iɛekkiren i les associations, xeddmen-d iɛekkiren i les syndicats, xeddmen-d iɛekkiren i Izzayriyen d Tezzayriyin, ɣas ulamma daxel tmendawt-nsen, qqaren belli annect-agi akk, normalement, tesɛiḍ le droit. Mais di tmurt n Lezzayer, chacun il a fait sa propre règle, c'est pour ça, ça se dérègle partout. Tout simplement parce que le vrai pouvoir, ur yelli ara daxel les institutions, parce que les institutions n'existent pas. Le vrai pouvoir, il est en dehors des institutions. Ɣef wayagi, nekkni nebɣa les initiatives ad d-iruḥen di le peuple, ad d-ruḥent di le peuple du bas, afin de créer un rapport de force. D le peuple i ilaq ass-agi-nni. D wagi d awal-iw, zdat wannect-agi iɛekkiren, zdat wannect-agi iɛekkiren tura, xaṭer asmi sɛan 1000 imelyaren, il y avait la possibilité de contraindre les uns et des autres. Axaṭer asmi sɛan 1000 imelyaren, zemren ad ḥerṣen yiwen, ad t-awin, ad t-rren ar lḥiḍ. Mais ass-agi, neẓra belli, u nwala-t mi ara d-heddren ɣef la loi de finances-agi-nsen taneggarut, sḍehren-d amek i bɣan ad ččen idrimen-nni d-iqqimen, c'est-à-dire qqaren-ak 60 milliards ad meččet da, ama d 2022, ad ɣ-d-qqiment 30, 2021, 2022, ad ɣ-d-qqiment 30 milliards. C'est-à-dire xedmen un plan structuré très, très bien, u beggnen-aɣ-d, nekkni ass-agi nefhem belli wigi ara tteddun akken ad ipuizin akk ayen i ɣ-d-iqqimen deg idrimen. C'est-à-dire la difficulté de plus en plus ad tettzad, adabu-agi-nni qui a fait un appel à la planche à billets, yak la dévaluation n du dinar, à chaque fois, ad s-d-ittṣubbu i ldinar, ad t-yettarra ur yeswi ara akk, ad isyaẓ i lɣaci, ad ikkat ar daxel lǧub n lɣaci, axaṭer à chaque fois ad s-d-iṣubb i ldinar, par exemple, ma yessuyi le dollar à 118, yuker-asen 1000 imelyaren i lɣaci. Donc, plus ad nettavansi ar zdat, plus ad nettwali belli la seule solution i d-yettaf le pouvoir-agi, c'est de mettre la main dans la poche des Algériens, u ad ten-yettarra de plus en plus en difficulté, de plus en plus diɣen, adabu-agi yettbeggin-aɣ-d belli Azzayri ur yeswi ara akk. D'ailleurs, la preuve, le ministère de la Santé, twayam, texdem toute une polémique, tɣaḍ-it tɣirdemt kter tezdayrit. C'est-à-dire, ça montre belli, ya ɛibad-agi-nni kerhen, am akken i t-id-qqareɣ, u mazal ad t-id-iniɣ, ils ont une haine incroyable envers les Algériens. C'est-à-dire, tiɣirdemt tif amdan. Et ça, c'est vraiment, ça restera daxel, wagi ad d-iqqim di ttarix n Lezzayer. Dda Ɛrab, anɛam, Ṭaher, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Semḥ-iyi, Dda Ɛrab, ma d-nuɣal, yeɛni, l'interdiction-agi, yeɛni, le sit-in, est-ce que nezmer ad d-nini, llan balak aṭas win ay ifehmen, le régime-agi mačči amek i t-id-ṣewwren, yeɛni, yeǧhed, atan ad nettwali, il a même, yugad même, yeɛni, un sit-in. Est-ce que le peuple, balak, l'élite, tesɛa une responsabilité di lweqt-agi, ula d nettat, ma tebɣa ad yili ubeddel di tmurt-nneɣ, ilaq ula nettat ilaq ad teffeɣ, ilaq ad tili, Ur ẓriɣ ara de quelle élite ara d-hedreḍ, axaṭer tura ma yella, il y a une élite politique qui est normalisée. Xaṭer ur tezmireḍ ara ass n wass-agi ad tkecmeḍ à la mangeoire et tu vas t'opposer à win i k-d-yefkan akken la mangeoire-nni. Tfehmeḍ? Donc ass n wass-agi, les choses, ils vont être, ilaq ad frunt temsal. Ad frunt temsal, kul yiwen ad yeɛqel amkan-is, kul yiwen ad yeɛqel, yeɛni, anda i deg ilaq ad yili. Ass n wass-agi, les partis i isemman iman-nsen les partis d'opposition, élus avec, ẓran les élections législatives i iɛeddan, acḥal ccɛeb amek i d asen-yenna. C'était une leçon, c'était une lettre claire, c'était un message clair de la population. Ad asen-qqaren, mačči d win i d amkan-nwen, mačči gar udabu i d amkan, mačči gar tuɣmas udabu i d amkan-nwen. Donc, l'opposition populaire, ilaq ass n wass-agi, il faut qu'elle reprenne sa place au sein de la population. Il faut qu'elle reprenne sa place. D ayen i ttraǧun. Tagi si lǧiha. Walakin mi d, yeɛni, bɣiɣ kan, semḥ-iyi, Mass Ɛziz Aɛrab, mi d-yenna gma-tneɣ Ṭaher, yenna-d belli llan iɛewwiqen, yeɛni, ma nezmer ad d-nini awal-agi, adabu ixeddem iɛewwiqen i la société civile, i ikabaren i iqeddcen di tanmagla. Ula d nekkni, yeɛni, nesɛa, nezmer ad nexdem d acu ilaq bac ad nekkes iɛewwiqen-agi. Ils font de la résistance. Yehder Ṭaher ɣef les syndicats. Les syndicats, ass n wass-agi, ils font de la résistance. Ils font de la résistance. Nous sommes face à une dictature. Zik-nni ma yella la dictature tettaṭṭaf aɛekkaz, tura wigi non seulement ṭṭfen aɛekkaz, mais atan xedmen-ak une majorité au sein du Sénat, une majorité au sein de l'APN, mbeɛd dir ma fik. Et tura, l'agression, le pouvoir, tura, est en train d'agresser le peuple. Zik-nni xerṣum, c'était l'humiliation, c'était taḥeqranit, tura, ɛinani l'agression, qqareɣ les mass médias i tmurt-nneɣ, d kra n tilivizyuwat, ɛinani d nekkni, neɣ ḍebbret iqerray-nwen, ruḥet beddlet tamurt. Diru ma fikum, d nekkni, d nekkni. Argaz yenna-yas, nekkni ad neḥkem alamma d 600 sna kan zdat. Donc c'est clair. Ass-agi, le pouvoir actuel est en train d'agresser la population. Zik-nni, asmi llan les 1000 milliards, a Ṭaher, il a réussi, le pouvoir, le système a réussi à acheter la paix civile. Aujourd'hui, il n'y a plus d'argent. Donc cette paix civile, c'est déjà étudiant. Il va lancer une guerre civile pour se maintenir au pouvoir. Ils sont capables, ces gens-là. Ad xedmen une guerre civile pour se maintenir au pouvoir. Tagi si lǧiha. Si lǧiha nniḍen, le peuple a bien répondu. À chaque élection, le peuple est là pour leur dire, Lezzayer-agi, vous l'avez privatisée. Lezzayer-agi testeɛmrem-tt. Ad ken-nettraǧu. Ad ken-nettraǧu, nettraǧu-awen Rebbi. Mais c'est comme ça la réaction. Xaṭer c'est un peuple pacifique. C'est un peuple i iɛacen une guerre, mačči d aqeṣṣer. Donc, ass n wass-agi, le peuple il a réagi. Le quatrième mandat. S wacḥal i iɛedda Bouteflika? Ur yewwiḍ ara 15%. Ur yewwiḍ ara, ce n'est pas vrai, ur yewwiḍ ara 15% i deg votan. Il a été nommé. Exactement. Il a été nommé. Donc, ass-agi, le peuple, il va répondre de la même manière. C'est vrai qu'il a, quand il dit la résistance populaire, il va bouger. Même s'il ne bouge pas, il va le prouver lors des élections, il va prouver belli tebɣam akka, ḍebbret iqerray-nwen. Le problème aujourd'hui, c'est l'opposition. Ilaq, l'opposition doit se situer. Anda tellam, vous êtes de l'opposition, non, vous êtes du pouvoir. On ne peut pas avoir un pied dans le pouvoir, un pied dans l'opposition. Il faut se situer aujourd'hui. Il faut prendre ses responsabilités. Un parti politique d'opposition, c'est atni. Oui, Constantine, c'est une opposition. Elle est en train de se construire, c'est un mouvement, il est en train de se construire, il est en train de prouver belli atni sur le terrain. Je crois que c'est d ayen i ilaqen ass-agi. Il faut refonder la politique en Algérie. Ilaq ad s-nɛawed tamuɣli. Amek ara s-nɛawed tamuɣli? C'est à partir n ccɛeb, à partir de la base, à partir du travailleur, à partir du salarié, à partir n win akken meḥquren. D winna i ilaq ad t-nwali ass-agi. Tagi si lǧiha. Si lǧiha nniḍen, c'est vrai que le pouvoir panique. À chaque fois ad d-iḥerrek une frange de la population, il répond par la violence. Et dagi, l'opinion internationale tettwali. L'opinion internationale tettwali. Akken yebɣu yili lḥal. Est-ce que la panique-agi daɣen, il est lié à la situation économique, Dda Ɛrab? Amek i d-yenna Sliman, yeɛni, la yessexdam adrim pour gagner la paix sociale. Est-ce que la panique-agi, elle peut se situer dans ce sens? Mais donc, Lezzayer, ilaq ad teẓrem belli il est au rouge dans tous les domaines. Ma heddren ɣef le cinquième mandat, nenna-t-id dagi a Naṣer, on aurait aimé, meqbel ad d-hedren ɣef le cinquième mandat, ad ɣ-d-fken le bilan du premier, du deuxième, du troisième, du quatrième mandat. Ad d-yettheggi yiwet tektabt, tesɛu 100, ad taf ttaraka, tesɛu 100 isenfaren. 100 isenfaren, mais de quelle Algérie ? Est-ce que ad d-iheggi taktabt n Lmuradiya, neɣ ad d-iheggi taktabt n win akken izedɣen di, je ne sais pas, di Bwira, neɣ deg Uqbu, neɣ di Lmeɛtqa, neɣ ilaq d wigad-nni i iwali, ur d-yettwali ara, d acu, xaṭer, ak-iqqar nexdem aya, nexdem aya. Il faut juste faire un petit tour di tmura bac ad teẓreḍ belli nwala. I leɛnayt-ik, en 2018, a Naṣer, teẓriḍ belli llant tudrin ttawḍent n waman une fois par mois, une fois par 15 jours, llant tudrin. Teẓriḍ, oui, il y a des villages anida ttawḍent n waman une fois par mois. Alors, dagi, anda-ten linjazat faxamatuhu? Anda-ten linjazat faxamatuhu bac ad truḥeḍ à l'hôpital, teẓriḍ belli ad tkecmeḍ ar sbiṭar, bac ad txedmeḍ une intervention chirurgicale, neɣ bac ilaq ad tḍebbreḍ lxiḍ swayes ad k-xiḍen di sbiṭar. Ceggɛen-id yimdukkal ar dagi, bac akkenni ad nceggeɛ lexyuḍ s wacu ad xiḍen lɛibad. Anda la faxamatuhu, les universités-agi fetḥen akkagi. Walit acḥal les étudiants i d ad-yetteffɣen chaque année mebla lxedma, ur ttafen ara lxedma, znuzun ddexxan. Donc aujourd'hui, le bilan, il est là. Il est là, le bilan. Mass Ameqqran Lexḍer, ad nuɣal ar ɣur-k, yeɛni tesliḍ acu d-yenna gma-tneɣ Ɛezzi Aɛrab, par rapport à tanmagla, l'opposition di tmurt-nneɣ, mi d-yenna netta, yeɛni l'opposition doit se situer, surtout di lweqt-agi ara d-nhedder, yeɛni les signaux atni yakk ar uzeggaɣ, yeɛni les signaux ils sont rouges, yeɛni kul iḥricen, à tous les niveaux. Amek ara tettwalim kunwi tamsalt-agi, surtout, yeɛni kunwi yellan sur le terrain? Mass Ameqqran Lexḍer, ay d-qqaren waqil yegzem asiwel akked gma-tneɣ Mass Ameqqran Lexḍer, ad d-nuɣal ar ɣur-s. Ṭaher, aseqsi atan tesliḍ? Nekk icebba-yi Rebbi, am akken d-nenna, et heureusement, hein, tout le monde s'accorde belli ass-agi, il y a une régression deg winat deg izerfan n umdan. Axaṭer bla izerfan n umdan, am akken d-nniɣ seg yellin, d tarekkizt, d tagi akk i d tarekkizt i wakken-nni ad yili daxel la société-inat, pour laisser vivre-inat la société-inat, ama ad tɛemdeḍ i winat i la démocratie sociale ad tɛic, la démocratie sociétale ad tɛic, d wayen akk i izemren ad d-yawi rrbeḥ i tmurt, axaṭer ur tezmireḍ ara, par exemple, ad d-tiniḍ belli, axaṭer neẓra injazat faxamatuhu, alors que les hôpitaux ass-agi, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ, ur ttruḥun ara nutni même, ur ttruḥun ara les hôpitaux n Lezzayer. Ils choisissent de partir ailleurs que d'y aller à les hôpitaux n Lezzayer. Donc, ça montre belli daxel les hôpitaux ulac acemma. Ulac les médecins, les Algériens ttwayin, nekk ad sen-heddreɣ i Yizzayriyen d Tezzayriyin i yettɛicin ayen sur le terrain, ẓran belli nekkini ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet, nruḥ deg Uẓeffun, ihi kra un enfant, nruḥ à l'hôpital, sersen-aɣ ayen, nruḥ à les urgences, neqqim même pas 20 minutes, 20 minutes i ɣ-ǧǧan, yeqqim l'enfant ayen yettwaqqes, yeqqim même pas 20 minutes, nnan-ak, y a plus de place. Yaq aqcic-agi ad tawim deg Rebbi-nwen ara teṭṭfem. C'est-à-dire, ça montre belli ayen, wigi-nni, par exemple, ur zmiren ad xedmen le tourisme, axaṭer nella di lebḥer, nruḥ à l'hôpital, nesqelleb-it-id waḥed ssaɛa, parce que les plaques ur existent ara, imi newweḍ ar daxel, l'hôpital yeṭṭaɛṭaɛ akk, ẓẓewran i s-xedmen akkenni, i xeddmen akkenni, xedmen-asen-tt i waḥed rebɛa neɣ xemsa, wwin-as imuḍan daxel l'hôpital, ulac les places daxel les urgences, c'est-à-dire ma thelkeḍ, yezmer lḥal, axaṭer ulac les places, ad temmteḍ. C'est-à-dire, iban-d belli adabu-agi amesbaṭli, par exemple, ur yesɛi ara les hôpitaux i izemren ad d-swanyin les Algériens. Deux, deg winat, l'université est sinistrée. Nenna-t-id, neqqar-it-id, ur neẓra ara ass-agi ur zmiren ara ad t-ffren. Ils ont du mal à faire une formation de qualité daxel l'université. Axaṭer d adabu i yesrusuyen les recteurs, et les recteurs-nni, ils sont là pour défendre plutôt le président de la République que de défendre les enseignants, ixeddamen, yak les étudiants. Deg win ad nuɣal ad nuɣal à l'économie, ad nuɣal Tahar, ad nuɣal ɣef temsalt n l'opposition di leɛnaya-k. Ikcem-d, semḥ-iyi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ikcem-d gma-tneɣ Ameqqran Lexḍer. Mass Ameqqran Lexḍer, ay tselleḍ? Selleɣ-awen-d, aql-aɣ deg ubrid n tuɣalin Lezzayer tamaneɣt, ɣef waya i d-ikupi lxiḍ. Ad isahel Rebbi, ncallah. Bonne route. Mass Ameqqran Lexḍer, yeɛni ad d-uɣaleɣ ɣef yiwet temsalt yehḍer-d dagi fell-as Mass Ɛezzi Aɛrab, yeɛni l'opposition-yagi, aṭas ara d-iqqaren ula d nettat tesɛa, yeɛni une part de responsabilité di lweqt anda Lezzayer teḥwaǧ-itt. Kunwi teffɣem akk-iken, yeɛni sur le terrain, walakin aṭas iseqsiyen i yellan ɣef, yeɛni l'opposition-agi. Est-ce que, comment elle doit se situer di lweqt-agi? Deg wawal-iw amenzu, ad rreɣ tajmilt i watmaten-iw, am akken qqaren Sliman, Ṭaher, d Aɛrab, axaṭer timuɣliwin-nsen irkelli ttemyaggarent ar yiwen ubrid, anda ayen akk i d-neqqar, akk d amesbaṭli, yessawaḍ belli ass-a ma tili tifrat, ad tili tifrat ar wegdud, ur tettili ara, yeɛni, lǧiha nniḍen. Ɣef annect-agi d-qqareɣ nekkni, donc, leqdic-nneɣ deg umussu n lmuwaṭana, neɣ s ukabar n Jil Jadid, ass-a nebɣa ad d-nerr amrar-nni yettwagezmen gar wegdud d isertiyen. Donc, axaṭer imi d-thedreḍ ɣef tamangala, l'opposition, d ṣṣeḥ, yella aṭas n lexṣaṣ, nekkni leqdic-nneɣ ur neḥbis ara, bac kan lɣaci ad ẓren belli amussu-agi n lmuwaṭana ur t-nexdim ara kan bac akken i contre le cinquième mandat, d amussu imi i nefka azal ameqqran, ala xaṭer nebɣa ad nesnegraw akk Izzayriyen, ikabaren isertiyen n tamangala, tiqeddacin n tsertit, les syndicats, inegrawen, Izzayriyen akken ma llan, imusnawen, bac akken i, yeɛni, ad nesɛu tamuɣli amek ara d-nessufeɣ Lezzayer i twaɣit-agi. Ɣef wannect-agi ssawaleɣ-asen, i tura zemreɣ ad sen-fkeɣ leɛraḍa i yinebgawen-is lḥerma, i wakken ad d-ruḥen d inebgawen nneɣ ass n 13 octobre, asmi ara nexdem, yeɛni, agraw aɣelnaw n umussu-agi n lmuwaṭana. Donc, le 13 octobre, ça sera la conférence nationale du mouvement citoyen, yeɛni, muwaṭana. Mass Ameqqran Lexḍer, naɛam. Nesla-d, yeɛni, walakin nekkni ad nhedder ɣef les autres partis, yeɛni ikabaren nniḍen, umi, yeɛni, nuhni qqaren belli sɛan une base, ad nhedder ɣef akabar l'RCD, akabar l'FFS, akabar n Lḥems. Est-ce que wigad-agi ttekkan yid-wen? Est-ce que fkan-d, yeɛni, kra les signaux bac izmer lḥal ad ttekkin yid-wen ar zdat? D wagi ara yettḥewwis agdud. Yeɛni, ma d yettwali tanmagla, yeɛni, yiwet si lǧiha, tayeḍ si lǧiha nniḍen, c'est pas rassurant pour le peuple. D ṣṣeḥ, yella deg wayen akka d-tenniḍ, daɣen tikti ilaq ad nẓer, ilaq ur neskiddib ara ɣef ugdud, belli, yeɛni, leqdic n tsertit ur yeshil ara, mi ara tiliḍ seddaw, yeɛni, adabu amesbaṭli, diɣen dik, bac akken i ad yili umfaham gar isertiyen, gar ikabaren isertiyen, mais ce n'est pas un arrangement arithmétique. Ur d-nessejmaɛ ara les sigles bac akken i ass-agi ad d-iniɣ tamangala, tella tamangala du pouvoir, tella tamangala contre le pouvoir. Wigi yettekkin i tewriqt n udabu-agi, yekcem ar daxel les institutions, i la fraude, anda i iɣunza ugdud i lɛamma-ines, 85% Izzayriyen ɣunzan tifranin-agi, amek i tzemreḍ ass-agi ad sɛun awal gar ugdud-nsen? Ttun agdud-agi, agdud-agi yufa-d iman-is rrif. Ɣef annect-agi i d-nenna, amussu n lmuwaṭana mačči d win ara iḥebsen du cinquième mandat, ad nkemmel amennuɣ, le combat continue, deg unnar aserti, tekniki, ad d-nerr au moins lewhi i ugdud-agi. Très bien, très bien. Axaṭer, d wagi kan i d abrid, ma ulac abrid nniḍen. Mass Ameqqran Lexḍer ad ikemmel, yeɛni, amek ara d-teqqareḍ amennuɣ, walakin nebɣa ad ken-neǧǧ, ncallah, ad tsehlem, anda ara tili le sit-in prochain, yeɛni, anda llan aṭas wigad ara d-yeqqaren belli yezmer lḥal ad yili di Bgayet. Ur k-sliɣ ara mliḥ a gma. Nniɣ-ak-d ad d-qqareḍ belli amennuɣ ad ikemmel, seqsaɣ-d kan anda yezmer lḥal ad yili le sit-in prochain, yeɛni d acu tamdint? Lprogram, ur t-id-iniɣ ikul. Sefdi di tmura n Leqbayel, di Bgayet, ncallah. Ssebt i d-iteddun uqbel ad nruḥ ar Wehran. Ssebt nniḍen i d-iteddun ad nruḥ, yeɛni, ar Ɛin Ṣaleḥ. Tugurt. Donc, wigi kan, bac ad nekkni kan nessiweḍ tabrat i ugdud-nneɣ belli amennuɣ ad yili yid-s, yernu iḥebbes ara, mi ara nɛeddi, ad nesɛu nexdem agraw-nneɣ aɣelnaw, la conférence nationale, ad yili leqdic nniḍen. Donc, ttiɛad nefka-t i ugdud-nneɣ, ssebt i d-iteddun, bac akken ass n 15 n septembre, le 22 septembre i Wehran, le 21 septembre, inchallah, i Adrar. Tanemmirt-ik a Mass Ameqqran Lexḍer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi telliḍ akid-neɣ, nettmenni-awen, yeɛni, abrid, inchallah, n talwit, bonne route. Ad d-uɣaleɣ ɣer dagi Sliman. Yeɛni tesliḍ acu i d-yenna gma-tneɣ Ameqqran Lexḍer, aṭas iseqsiyen i yellan, yeɛni, feqdac n tenmagla, Sliman. Balak agdud, balak, est-ce que c'est une question de confiance, newweḍ, yeɛni, anda agdud il a perdu la confiance deg unnar userti? D ṣṣeḥ, bien sûr, gar ugdud akked tsertit, yella beṭṭu gar-asen. Parce que aseggas-agi, la classe politique en général, elle n'arrive pas à mobiliser, mačči am zik. Les années 90, ma tecfiḍ asmi yella l'ouverture de le champ politique, lɣaci fuden, fuden, donc lɣaci kecmen. Taggara-agi, malheureusement, leɛwam, beɛd akk asmi d-yewweḍ, xaṭer ad tɛelmeḍ belli asmi d-yewweḍ Bouteflika, yerẓa merra ikubar n tsertit. Ikcem-asen akk ssus. Iḍḥa-k belli aseggas-agi ulac même la solidarité gar les partis d'opposition. Ma tafeḍ un député de l'opposition, il a accusé yiwen de l'opposition kan akka gratuitement. Donc, gar ikubar n tama taxsimt Anaṣer, ulac lemɛawna gar-asen. Amedya d wagi, aseqsi, anda tella l'opposition traditionnelle? Acuɣer ur tettekka ara le mouvement-agi, Muwaṭana? Parce que le mouvement Muwaṭana, akken yebɣu yelḥa, d lḥaǧa lɛali, d aqeddim i unaḍaḥ, i wakken ad yili ubeddel lumuṛ s ubrid n talwit. Donc, adabu, ma hwa-yak, il est écarté parce que le pouvoir, acu yexdem, il a dopé la société, il a écarté le peuple ɣef leqdic aserti, yeǧǧa-t weḥd-s, wa s wass-agi, qqareɣ-t-id dima, les rapports de force sont en faveur du pouvoir. Donc, yezberber akk i unnar aserti, yuɣal weḥd-s i yettɣenni. Donc, yessexdem akk les moyens de l'État, les institutions de l'État deg ufettus-is, amedya kan aneggaru, nwala aselway n useqqamu n lumma d uselway n useqqamu n l'APN, sin yimdanen sxedmen les institutions de l'État pour des objectifs politiques, anda i ssawḍen i wakken, ssawlen i wakken aselway ad ibedd di tallit tis xemsa. Ad tessiwleḍ i uselway, aseqsi i yedder, anda yella uselway di 6 iseggasen-agi? Ya hal tara, agdud-agi yesla-yas imeẓẓuɣen-is i uselway-agi? Ya hal tara, aselway-agi yeffeɣ-d u iqubel tiwaɣiyin i yedder ugdud, tineggura tineggura d lkulira, u tineggura tineggura l'affaire n lkukayin i iɛerran akken mukan. Iḥaya adabu-agi. Donc, tigi merra d timsal i yeǧǧan aseggas-agi-nni, à mon avis, tifranin n tselwit-agi n 2019 xulfent ɣef tid iɛeddan, imi ad d-asent di teswiɛt anda tifida tewweḍ ɣer yiɣis akken qqaren, liḥala ur tgerrez ara, adabu-agi yerẓa, yessufeɣ, yesserɣa, yesnejla ilmeẓyen deg ubrid ffɣen ɣer l'Europe. Donc, tigi merra d timsal i yeǧǧan aseggas-agi, la conjoncture politique di tmurt n Lezzayer, Naṣer, tewɛer aṭas, aṭas, ssebba imi wid yeṭṭfen leḥkem ḍewren-d s weɛrur i ugdud, ugin ad qeblen tamezwarut s le dialogue, tis snat ugin ad qeblen l'alternance au pouvoir di lweqt ideg tasudda n lɛesker, les limogeages i yellan ineggura-agi-nni qqaren-d c'est l'alternance au pouvoir. Acuɣer di tqacuct n leḥkum ur txeddmem ara l'alternance au pouvoir? C'est la question qu'il faut se poser aujourd'hui. Tisudda n lɛesker, xaṭer tisudda n lɛesker, yekker-d un clan qui est contre le cinquième mandat, kksen-asen iḍarren-nsen, tura la ttxiḍin abrid akken ad tili tallit tis xemsa-agi, sauf ma d agella, il y a un dérapage à la dernière minute. Tigi merra d udem ad d-ibeggen belli aseggas-agi di Lezzayer ur nesɛi ara tugdut, mazal nebɛed mliḥ mliḥ akken ad ninstaurer une démocratie mature, une démocratie i izemren ad tessufeɣ tamurt di ṭṭlam. Ɛaǧaba, aql-aɣ tura tamurt tekcem di ṭṭlam. Ad ssawalen un président qui est absent totalement, sur le plan national, sur le plan international. Aseggas-agi Lezzayer ur tettwabdar ara di leǧnas. Aya, ur nesɛi ara ɛaǧaba aselway aɣ-imetlen deg yigrawen, les congrès iɛeddan. Tigi merra d timsal aɣ-yeǧǧen. Wigi ttɣennin akka s la continuité. Icebba-ten Rebbi, ils sont inconscients. Lhan kan di takerḍa, lefsad, ur ẓrin ara belli 5 iseggasen ma d agella sbedden-t-id, d amek ara teddu Lezzayer. Ma neẓra belli l'entourage n Lezzayer, timura tiǧiranin ur kkitent ara. Très bien. Ṭaher, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a gma, ur mazal ara aṭas n lweqt, ad s-nefk cwiya n lweqt daɣen i Mass Ɛzi Ɛrab. Yeɛni amek ara tettwaliḍ le mouvement-agi n lmuwaṭana, est-ce que, yeɛni ma nwala balak di lechur-agi ad d-yettasen, ad yernu kra unaḍaḥ, la société civile si-agi, neɣ, yeɛni, les associations si lǧiha nniḍen, les syndicats, est-ce que adabu-agi yezmer ad yuɣal ar deffir, di d acu nesla di taggara-agi, la continuité, le cinquième mandat? Di tazwara, neẓra belli adabu-agi ulac acu yezmer ad d-iproposi i wakken ad d-neffeɣ di la crise-agi i nella. D'ailleurs, la preuve, Izzayriyen d Tezzayriyin akk wehmen di le discours officiel, c'est-à-dire Chakib Khelil ara iheddren, qui est vraiment daxel le cœur du système, win i iḥekmen Sonatrach pendant des années, ad k-yini belli bac akken lǧiran-nneɣ, ama d la Tunisie, ama d Lmerruk, uyin idrimen-nsen, axaṭer yella le terrorisme yakk d la drogue. C'est-à-dire pour lui, bac akken ad d-tekcem la monnaie étrangère, ilaq ad d-tawiḍ la drogue, ilaq le terrorisme. Et pourtant, nekkni, on avait du terrorisme deg winat, di 92 armi d ass-a n wussan, mu le dinar, il creuse, il creuse, han ixem ibiran. Mačči, et pourtant, tamurt-nneɣ tuɣal d la Colombie, ussan-nni iɛeddan, Izzayriyen akk choquin ayen 701 kilo n winat, la cocaïne, mačči la drogue kan, encore pire, ɣef wayen d-yenna Chakib Khelil, mais le dinar ay yettṣubbu, ay yettglisi, iṣubb armi d anda ur nenwa ara akk ad iṣubb. Donc, neẓra diɣen le ministre n winat la santé, au lieu de proposer des solutions de sortie de crise, axaṭer tettwaqqes tmeṭṭut, ayen temmut, yettxemmim le comportement, ayen le comportement n tɣirdmawin, win i ilaq ad yetudyi, mačči ad d-yefk des solutions de sortie de crise deg winat di Ṣṣeḥra, di Lezzayer akk, amek i ilaq ad nsoigni rapidement yiwen i yettwaqqsen. Neẓra belli ayen notre ministre, ayen axaṭer qwan, ara ihedder belli imdanen ur ilaq ara ad qisen sskeṛ-nsen plus de deux fois, parce que ilaq ad, sur la santé des Algériens, ilaq ad xedmen ayen les économies. Donc, annect-agi akk i d-wwiɣ, ibeggen-d yiwet lḥaǧa qui est très, très importante, belli ɛibad-agi-nni i yellan ɣef uqerru n Lezzayer, ils ne sont pas compétents. Ur sɛin ara les compétences. D ɛibad i ixuṣṣen mliḥ, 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 mliḥ daxel iqerray-nsen. Axaṭer la vision-nsen teḍɛef mliḥ, ils ont pas une vision akkagi i izemren ad teffeɣ Lezzayer. Wanect-agi tessagad. Lukan ad nawi des aṭas. Lukan ad nawi des compétents ad tbeddel lḥala. Annect-agi ar din i tteddu. Après, d acu d problème? Aseqsi, est-ce que c'est une question de compétence, neɣ une question de système? Est-ce que lukan ad nawi ass-agi les compétents s udabu-agi yellan akka, ad tbeddel liḥala? Nekkini ad qqareɣ, nniɣ-t-id u mazal ad d-iniɣ belli amennuɣ yebda-d di Ɛebban Remḍan. I d-innan belli ilaq le civil d netta ara yeṭṭfen adabu, mačči d le militaire. Ɛebban Remḍan nɣan-t. Mbeɛd ayen imi tefra di 67, Xidar allait prendre ayen le pas sur les militaires, ils l'ont assassiné. Neẓra daɣen akit belli Buḍyaf, asmi kan i iruḥ ad ituca les intérêts les généraux, nɣan-t. Neẓra di 91 ayen le coup d'État contre ayen la volonté du peuple. Neẓra diɣen Qasdi Merbeḥ asmi i sen-yenna belli basta, neɛya deg winat tmesxir-agi-nwen, ilaq ass-agi-nni, on va mettre fin i winat les généraux-agi-nni i yellan ṭṭfen adabu s ddreɛ, ugin ad serrḥen, nɣan-t. Donc, ass-agi, le problème n Lezzayer, ni le cinquième mandat, ni aynat, ni autre chose. Le seul problème n Lezzayer ass-agi, ilaq les généraux, ilaq le système-agi-nni, ilaq le commandement militaire, i ixeddmen les conclaves bac ad sersen les présidents, les ministres, i yettdisidin anwa ara yuɣalen d le recteur daxel l'université, anwa yuɣalen daxel chef de département, anwa yuɣalen d aqerru n l'hôpital, anwa ara yilin d aqerru sufella les entreprises publiques. Yekfa lweqt a Ṭaher, di leɛnaya-k. Ad iruḥ. Tanemmirt-ik a Ṭaher. Mass Ɛzi Ɛrab, awal aneggaru di leɛnaya-k. Amek ara tettwaliḍ keččini, yeɛni, le mouvement-agi n lmuwaṭana? Xas aya kan, la politique, c'est les rapports de force i d-qqaren. Walakin si lǧiha nniḍen, ara nettwali, yeɛni, le peuple il hésite, il y a un manque de confiance par rapport aux dirigeants-agi politiques. Amek yezmer lḥal ad nbeddel taswiɛt-agi nella deg-s? Je vais vous rappeler juste une petite anecdote, Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, mi s-nnan les responsables ad tettekkiḍ des élections présidentielles, yenna-yas, dɣa teṣḥa dɣa, ar tizi n ccivi-w, sur mon CV, à la dernière page, ad rreɣ a participé aux élections présidentielles, tellement ur yumin ara, tellement le problème, c'est le problème du système. Yeẓra belli, mais yettekka. Acuɣer? Yenna-yak, on va faire un travail de pédagogie au sein de la société. Aseggas-agi, le travail ixeddem lmuwaṭana, le travail ixedmen wiyaḍ, s kra n l'initiative ara d-yasen si la population, ara d-yasen si ikabaren n tsertit, ara d-ibeggnen belli que le cinquième mandat-agi, c'est une catastrophe pour l'Algérie, xaṭer d wagi le problème. Je ne suis pas contre Bouteflika, d acu-yi-t. Je ne suis pas contre Bouteflika, mais ḥemmleɣ tamurt-iw. Donc, mačči d wagi i s-ilaqen. Donc, ass yehlek, d amɣar, meqqer yehlek, même nuhni ad d-ɛreḍ ad d-qqaren nḥemmel tamurt-nneɣ, u yakk d acu la preuve, la preuve, ḥemmlen tamurt-nsen à tel point i d tt-plongin dans une crise multidimensionnelle. Tura newweḍ même la crise morale, la crise économique, crise sociale, crise politique, manque de confiance, crise morale. Crise morale. Teẓriḍ Azzayriyen, a Naṣer, melmi iḍelli d-kecmeɣ, ils s'inquiètent. Ils sont inquiets. Anda ɣer taddart, deg wagi thedreḍ, akken ur neẓri ara d lewhayem, d acu i bɣan wigi? Est-ce que bɣan ad aɣ-pusin à la désobéissance civile? Est-ce que bɣan ad aɣ-pusin ar win? Donc, d acu i ttnadin wigi? Wigi, ce n'est pas vrai, ḥemmlen ara tamurt-nsen. Et non plus, wigi, ad ak-iqqaren Bouteflika cinquième mandat, ur t-ḥemmlen ara netta non plus. Ur t-ḥemmlen ara netta non plus. D izerman, d izerman uqelmun, i d asen-neqqar. Donc, au premier virage, ad d-zzin akk fell-as. U nessen-iten, nessen-iten wigi. Axaṭer ma ad teẓreḍ amek i d as-soutenir le même groupe, le même clan. Comment ils ont soutenu Boumediene? Yemmut Boumediene, comment i d-kkren uɣalen qqaren Boumediene ixdem aya, ixdem aya. Ils ont soutenu Chadli, Allah yerḥemhum. Comment ils ont soutenu Chadli? Ils ont soutenu Zeroual. Ils ont soutenu Boudiaf, Allah yerḥmu. Ils ont, c'est des gens qui soutiennent, si la bonne idée, on a le pouvoir, ils le soutiennent. Ils ont tous, wigi d-tefka, akk, sɛan akk des politiques différentes. Des politiques différentes. Donc, wigi, s'ils sont là, tetten, jebbden, tetten di système. Ils sont là par le système, ils sont là à servir le système. Bien sûr, le peuple, di leɛmer i t-wwin d aɣbel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛzi Aɛrab. Dɛwa nekkini, j'encourage u ad ttekkiɣ dans toutes les initiatives ara d-iruḥen si les milieux populaires. Et lmuwaṭana-agi, j'ai pris note de l'invitation n gma-tneɣ Lexḍar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛzi Aɛrab. Newweḍ ar taggara n tadyant n wass-agi, ad cekkreɣ yakk inebgiwen-nneɣ i yellan dagi di lstudio, gma-tneɣ Ṭaher Sisrir, Mass Ɛzi Aɛrab, akked gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, ad cekkreɣ Mass Ameqqran Lexḍar i yellan kid-neɣ s tilifun si Lezzayer. Nebɣa ad nsel ṛṛay-nwen, kunwi ara yettwalin, i wigad i ɣ-itebɛen, yeɛni tadwilt n wass-agi, di temsalt, yeɛni amek ara ttwalin, mi ur ǧǧan ara amussu neɣ le mouvement Muwaṭana ad yexdem le site-ines di Qsenṭina. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-id-afeɣ di awal n tlelli, qqimet di lehna Rebbi. Assalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah, tanemmirt-nwen.